Ruh tel ti te na rak ding maw? Pu Cin Sian Thang le pawl khi. Ani cu Kawl an vote dah lo. Zomi an vote ngatngat si. Ahi pawl ve khanglang tin Kawl pawl in an thliar kei an hrem hrep dingah kan nei. Kan nih hi lam hi NLD rak vote bawm muai mo tu miau pain cin dang zate mu le tawng pain cin pawl. Iang hman in siar lo sawn kum 5 sungah. Zoh men rampi level i thurel khawmnak cinah. Amah na rel sisi. Miphun miphun zong in ka ko ding palai a ti. A nai ah party lawng ka ko ding ti lala dei kha. Cutikah kan mai MP hman pakhat hman vote tling lo in NLD an tling sawn thluh tikah. Kan mi fimfim Pu Ngaisak le ti vek pawl ngai nga kha thok sin tel theinak an nei lo. Pu Zozam, Pu No Than Kah le pawl ti vek khal tel theinak an nei lo. Na setit pinlung ti vek khala a kong zong in a ong lo, a sialsak duh lo. Cu lai-ah hi to ke anmah vote duh miah lo tu. ZCD si cun pali line kai zo aw kha. Kha, miphun manah nei thiamthiam cu Kawl pawl in hmai song sawn. Anmah rak kop nuai naw, anmah hnaknak rak phur sawn cu. Hi pawl cu bum an tlon khal an tul nawn lo, bum at cia kan mol thei Zomi an si ti an fung kheu lawng an hmang duh. Cumi kha kan miphun in kan theih tul. Cumi cu a Kawl huat ruang kan ti si lo. Tua Salai Ram Ling Hong i politics ka run rel lang i. Cumi lo ah, khai 1990 kum ah khan Salai Ram Ling Hong si lo kan tlangpar mi ah Suh Ci lam rak kop nuai na un um thotho. Ani cun kopnak san tlan nei tla si thei si, tua thlaring deuh tlan si tla si thei si. Tuni tiang an kop si. Lai in kha dawk lai hruaitu lakah khan mi tam sawn tui riatriat hlan 1970 sau si. Tua hlan hi ngaingai ralkap rak dokalh ngamtu kan tlangpar mi hruaitu pawl hrimhrim in 90 kum ah khan tlangpar mi ṭangkhawm kha kan khana lai kan pa lai theih dan cun Chin Lik, Chin Lik ti vek san lai kha. Khana khan an rak bet ci tlangpar mi ah khan. Cutawk i Suh Ci rak kop dua dotu politics cu iang saw tumsan. Khin politics hrawng maw, vuavang politics maw? A si thei. Oh, cucu thil umtu dan cu tu election hlan i anmah ṭanpi, anmah tling ding i ṭan hna ah in election ṭhen hnu i a cozah din thei ding i ṭan kha hmual a nei sawn tina. Tua hin lawhfa vekin an hnuai i vung lutin an sung i lut i vung vote bawm mai loin, phusa mai loin, an zahkai dingin mahten vote a tling thluh sel tlangpar mi. Zaten Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Mon, Rakhine, Shan, Pa-U. Pa-U hman tu kha tlangpar mi ṭangkhawm ah tel an tum thlang. Cutikah khang pawl in kan beisei mi bang aw thluh, kan tumtah bang aw thluh, Kawl pawl i palrek dan bang aw thluh, kan policy pawl khal bang aw thluh a simi pawl kan vun ṭangkhawm ding i kan tel loin kha amahten hmun rawn zate ah tling thluh, NLD zaza tling thluh a si lo khale Pi Khain Phiu rak ding sun, UDP ding sun pawl thawn kawm aw thluh khal hai si lo. Hmun rawn ah hin MP 291 lawng um cu maw? 333 awng hmat ngah ding cun 40 lai in sam lai thotho. Cutikah inn run dawr bak ding bak a tang lo. Cutikah kha inn run dawr tik ciah khan si zahkai takin cabuai hnuai si rawl fuan liak lo in zahkai takin kum 70 sung in bak mi leiba pawl rak dilnak caan lo khale tu lawlaw se nei ngai i rampi ukawknak i a vo tha tha cintal dil i cumi step i sin in hmai song so vivo kei, kan ṭangrual khawm so vivo kei, federal thuhla rel tak khalah, rel tik khalah maton in win-win raurin 50-50 in rel tlang thei in in hmaizah lanta ding. Cutikah cui kan fehpit ding mi federal cu maw, ngapih rimnam federal si loin tlangpar mi duhdan penlung sa chauh rimnam rumro federal si ding. Ta party sanit hnuai i dictatorship vek i a mai thu thu i zate in fun khawm thluh hnu i federal in fehpit ding mi cu federal hi phun khat lawng um ah kan ruat pang kei, siar cuak lo um aw khaw. Cumi ah a tu a yawng federal zauh mawi tawk si, ngol dawn tawk si, neingan taka in le wiphan ding i soisel ding i soisel theih lo tawk ciahciah si, mawi hmang tak i federal in pek thiam dan hi an thei tuk Kawl pawl hin. Cumi cu kan duh lo ruangah tuisin tluk tlang aw in maton i lairel tlang thei dingin kan zah umnak kan tung ding ding i cutin kan nor ding kan ti si. Tu lawlaw se khalah kum 5 sung khalah ṭhahnem ding, federal khang khalah napi na ṭhahnem ding. Kawl pawl pek mi federal lawng si loin kan mai duh dan va rel ban mi federal si. Tu ahcun ziang tiktak na setit pinlung ah tla NLD i si tling mi kan Chin mi palai pawl an feh ko nain Kan miphun muhmel an keng lopi, kan miphun kusai feh an si lo. NLD kusai feh Laipa an si men, Chinpa an si men ruangah tiktak voi khatte an tong kan thei dah maw? An tong lo tho hi. Tui kan tlangparmi hruaitu pawl ngaingai cu e, tui kan rel vek khan vung feh sela cun zahkai rup rau in kan dung i pungaisak i tong vek, zahkai rup rau in a khua thu an va rel ding. Anmah Kawl pawl lala hman ka ang hiau hiau i tuah. Kingkuat i a netnak i erhbet theinak politics le theih fimnak level thawn an va dawr rup rau ding. Anmah hmaisawng dek di i himi thluh lei ang saw ka tong ding ti anmah sut copcop tul loin hi tawk ir awm sung sin kan tain ta kan hlauhmi ngaingai covo pawl phau suak dup do ngam i a dilnak kongkhal hai rup rau ngam ding kha si kan duh mi. Ti kha. Ok. Himi point a cin duh tawk ri phot sa ti. Si. Lungawi.